أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın zikri devam ediyor. Hazreti Osman radıyallahu anh son yaptığı hac var ya, bir sene önce tahminen vefatından yahut bu fitnenin coşkulandığından bir sene önce son haccı vardı ya, o zaman fitneciler başlarını kaldırmaya başlamışlardı ve Hazreti Emir Muaviye onu şiddetli bir şekilde hissetti. Hac dönüşünde Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Muaviye dahi Hazreti Osman ile birlikte Medine'ye geldi. Birkaç gün kaldıktan sonra geri gitmek istedi. Hazreti Osman ile ayrıca görüşerek ricada bulundu. Fitnenin çoğaldığı görülüyor. Eğer izin verirseniz ben bunun hakkında bir şey arz etmek istiyorum. Hazreti Osman dedi ki, buyur söyle. Bunun üzerine o dedi ki, birinci benim istişarem, fikrim şudur. Siz benimle beraber Suriye'ye gelin. Suriye'de her bakımdan barış vardır ve hiçbir fesat yoktur. Öyle olmasın ki birdenbire bir fesat çıksın ve o zaman bir yönetim bir araya giremesin. Hazreti Osman dedi ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in komşuluğunu asla bırakamam. İster benim ve bedenim paramparça dahi olursa. Hazreti Muaviye dedi ki, ikinci fikrim şudur. Siz bana izin verin. Ben ordunun bir kısmını size göndereyim Suriye'den. Bunlar buradayken hiç kimse yaramazlık yapamayacak. Hazreti Osman radıyallahu anh cevap verdi. Ben Osman'ın canını koruması için Beytülmal'a o kadar yükleyemem ve isteyemem ki Medine insanları sıkıntıya girsin ordu vasıtasıyla. Bunun üzerine Hazreti Muaviye Hazretleri üçüncü fikrim şudur. Eshablar varken insanlar cesaret ediyorlar. Eğer Osman olmasa onlardan birisini seçecekler. Bunlara değişik ülkelere gönderin. Hazreti Osman cevap verdi. Bu nasıl mümkündür? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları topladı. Ben onları darmadağın edeyim. Bu nasıl mümkün? Bunun üzerine Muaviye ağlamaya başladı ve arz etti. Sizin korunmanız için fikirleri sürdüm. Eğer hiçbirisini kabul etmiyorsanız en azından şuna izin verin ki insanlarda ilan edin. Eğer benim canıma bir zarar gelirse Muaviye'nin benim öcümü alma hakkı olacak. Belki insanlar ondan korkabilirler. Hazreti Osman cevap verdi. Muaviye, olan olacaktır. Ben böyle yapamam. Çünkü senin tabiatın serttir. Senin mizacın serttir. Öyle olmasın ki sen Müslümanlara sert davranırsın. Bunun üzerine Muaviye ağlayarak kendisinden kalktı ve dedi ki,
belki bu son görüşmemiz olarak diye düşünüyorum ve dışarı çıkarak eshablara dedi ki İslamiyet'in güvencesi sizsiniz. Şimdi Hazreti Osman zayıflaşmıştır ve fitne çoğalmaktadır. Siz ona bakın. Böyle diyerek Hazreti Muaviye Osman Suriye doğru yola çıktı. Hazreti Osman'ın azmi, kuvvetli azmi vardı ya, onun hakkında Mücahit şöyle beyan etmiştir. Hazreti Osman radıyallahu anh kendi evinden sınır çevrecilere seslenerek dedi ki beni öldürmeyin, ben yöneticiyim ve sizin İslam kardeşim, Allah adına ben barış yapmaya çalıştım, benim düşüncem doğru ise ya bir hata yaptıysam unutmayınız, eğer beni öldürürseniz asla birlikte namaz kılamazsınız ve asla birlikte cihad edemezsiniz ve mal ganimeti dahi eşit bir şekilde aranızda bölüştürülmeyecek. Ravi diyor ki çevreciler inkar ettiler. Dedi ki Hazreti Osman, ben size Allah adına yemin etterek söylüyorum, siz Amirül-Müminin Hazreti Ömer'in vefatı zamanında siz birlikteydiniz ve dini hak üzerindeydiniz. Dua etmediniz mi? Ettiğiniz dua, yani hilafet hakkında. O zaman şimdi şunu mu söylemek istiyorsunuz ki Allah-u Teala siz dualarınızı kabul etmemiştir? Ya şunu mu demek istiyorsunuz ki Allah-u Teala dine aldırış etmez? Ya şuna dikkat söylemek istiyorsunuz ki ben hilafeti kılıçla ya gasibane bir şekilde ele geçirdim ve Müslümanların fikriyle ben onu ele almadım. Ya sizin fikriniz şudur ki benim hilafetimle başlık günlerinde Allah-u Teala bilmiyordu. Sonradan öğrendiği konuları. Bu mümkün değil. Allah her şeyi biliyor. Her zaman biliyor. O zaman çevreciler yine kendisine inanamadılar. Kendisi dua etti. Ya Rabbi, bunları iyice say ve hepsini sayarak seçe seçe öldür ve onlardan hiçbirisini bırakma. Mücahit diyor ki bu fitnede her kim pay aldıysa Allah-u Teala onlara helak etti. Abu Leyla Kindi beyan eder. Ben Hazreti Osman'ı gördüm. Kendisi sınırlandırılmıştı. Baktı ve dedi ki beni öldürmeyiniz insanlar. Eğer ben suçluysam tövbe zamanı verin bana. Allah adına yemin ediyorum. Eğer beni öldürürseniz o zaman asla birlikte namaz kılamazsınız ve asla birlikte düşmana karşı çıkamazsınız. Ve mutlaka ihtilaf edeceksiniz. Ve öyle karma karışık olacak durumunuz. Parmaklarını birleştirerek dedi ki böyle olacak. Sonra dedi ki ya kavme la yecremennakum şikaki en yusibakum mislu ma asaba kavme Nuhin o kavme Hudin o kavme Salih ve ma kavme Lutim minkum bebaid. Ey beni kavmim, benim düşmanım, sizi asla öyle bir şeye amade etmesin ki size bir musibet gelsin, nasıl ki Nuh, Hud ve Salih'in kavmine musibet nasıl geldi ve Lut'un kavmi dahi sizden uzak değil. Hazreti Osman radıyallahu anh Hazreti Abdullah bin Salam'a mesaj gönderdi. O gelerek Hazreti Osman'a arz etti. Sizin fikriniz nedir? Şu anda olanlar konusunda. Hazreti Osman dedi ki savaştan çekinin. Çünkü bu sizin için delil olarak daha kuvvetli olacak hakkınızda. Muhammed bin Sirin beyan etti. Hazreti Zeyd bin Sabit Ansari Hazreti Osman'ın huzuruna çıkarak dedi ki bu ensarlar kapıdadırlar. Diyorlar ki eğer isterseniz biz ikinci defa Allah'ın ansarı olmaya razıyız. Bunun üzerine Hazreti Osman dedi ki hayır, savaş asla yapılmayacak. Hazreti Ebu Hureyre diyor Yomud Dar günü ben Hazreti Osman'ınla hazır oldum ve dedim ki ey Emirül-Müminin, şimdi kılıç kaldırmak uygundur. Hazreti Osman dedi ki Ebu Hureyre sen ister misin ki sen
bütün insanları ve beni dahi öldüresin. Ben arz ettim ki hayır. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum. Eğer bir insanı dahi öldürürsen sanki bütün insanlar öldürülmüş gibi olacak. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki ben geri döndüm. Bu savaşa katılmadım. Daha önce beyan edilmiştir. Dedi ki bugün savaş zamanı var. Hazreti Abdullah bin Zübeyir beyan etti. Ben çevre günü Hazreti Osman'a arz ettim. Ey Emir-el Muminin, bunlarla savaşın. Çünkü Allah-u Teala sizin için bunlarla savaşmak caiz bırakmıştır. Kendisi buyurdu ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben bunlarla asla savaşmayacağım. Ravi diyor ki bunun üzerine onlar eve girdiler. Kendisi oruçluydu. Hazreti Osman evin kapısında Hazreti Abdullah bin Zübeyir'e bekçi yaptıydı. Kendisi buyurduydu. Her kim bana itaat etmek isterse Abdullah bin Zübeyir'e itaat etsin. Hazreti Abdullah bin Zübeyir diyor ki ben Hazreti Osman'ın arz ettim ve Emirül Muminin, şüphesiz sizin katınızda evde korumanızın için bir taife var. Allah-u Teala'nın yardımı onun yanındadır. Onlar çevrecilerden daha azdırlar. Siz isyancılara kital yapmama izin verin. Savaş yapmama izin verin. Dedi ki ben Allah adına yemin ettiriyorum. Ya dedi ki ben sana nasihat ediyorum Allah adına. Hiçbirisi benim uğruma kendi kanını akıtmasın. Yahut benim Müslüman başka birisinin kanını dahi akıtmasın. Hazreti Osman'ın şehadetinin önceki fitne ve şehadet olayından bahsederek Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu şöyle beyan etmiştir. Şöyle yazıyor. İsyancılar zahirde üstün çıktılar. Onlar son hile olarak adamın birisini Hazreti Osman'a gönderdiler ki hilafeti terk etsin. Çünkü onlar zannediyorlardı ki kendisi eğer çekilirse Müslümanlara kendisine ceza verme fırsat olmayacak. İsyancılara ceza versinler. Öyle bir fırsat Müslümanların eline olmayacak. Hazreti Osman'a mesaj ulaştı ve buyurdu ki ben cahiliye zamanında kötülüklerden uzak durdum. Ve İslam dahi onun buyruklarını ben bozmadım. Ben ne ile ve ne suçla bunu bıraktım. Allah-u Teala onu bana verdi. Ben bu gömleği asla çıkarmam. Allah-u Teala onu bana giydirmiştir. Onu dinleyerek o adam geri gitti ve arkadaşlarına dedi ki Allah adına yemin ediyorum biz çok musibet içindeyiz. Allah adına yemin ediyorum Müslümanların cezasından biz koruyamayız Osman'ı öldürmeden. Çünkü bu durumda yönetim darmadağın olacak ve kimse soran olmayacak ve onun öldürülmesi asla caiz değil. Durum budur. Fakat öldürülmek caiz değil. Onun cümleleri onların korkularını gösteriyor. Şunu dahi gösteriyorlar ki o ana kadar Hazreti Osman asla öyle bir şey olmasına izin vermemiştik. Onlar bahane olarak onu kullanabilsinler. Ve kalpleri hissediyordu ki Hazreti Osman'ı öldürmek asla caiz değil. Bunlar Hazreti Osman'ı öldürme planlıyorlardı. Abdullah bin Selam küfür zamanında dahi kendi kavminde çok onur sahibiydi ve Yahudiler kendisini lider kabul ediyorlardı. Ve bilgin olarak kabul ediyorlardı. Kapıya geldi ve nasihat etti. Hazreti Osman'ı öldürmekten men etti. Ve dedi ki ey kavim Allah'ın kılıcını çekmeniz üzerinizde. Allah adına yemin ediyorum eğer siz kılıç kulursanız tekrar kınına onu koyamazsınız. Dema açık olacak. Daima Müslümanlarda savaş bulunacak. Akıllanın. Bugün sizin üzerinizde yalnız kırbaçla karar veriliyor aranızda şer'i hudutlarda ve eğer bu zatı öldürürseniz Hazreti Osman'ı o zaman yönetim kılıç kullanmadan iş olmayacak. Küçük küçük savaşlar, günahlarda insanlar öldürülecekler. Unutmayınız bugün melekler Medine'yi koruyorlar. Eğer siz bu Hazreti Osman'ı öldürürseniz melaike Medine'yi bırakacaklar. Bu nasihatlerden şöyle istifade ettiler ki Abdullah bin Selam
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabisini kovdular ve eski dinini araya koyarak dediler ki ey Yahudi kadının oğlu sana ne bu işlerle? Üzülüyoruz ki onlar unutuyorlar ki Abdullah bin Selam bir Yahudi kadının oğludur. Fakat unuttular ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eli üzerinde iman etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi iman etmesi üzerine çok mutlu oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte her musibet ve sıkıntı zamanında beraber kaldı. Ve aynı şekilde unuttular ki onların lideri, onları kışkırtan Hazreti Ali'ye vasi ileriye sürerek Hazreti Osman'ın önünde onu ayağa kaldıran Abdullah bin Selam dahi Yahudi kadının oğluydu. Kendisi Yahudiydi. Zahirde Müslüman olduğuydu. Hazreti Abdullah bin Selam onlardan ümitsiz olarak geri döndü. Ve onlar bunu görerek ki kapıdan giderek Müslümanı öldürmek zordur. Çünkü bu tarafta az da olsa vardır. Öldürmeye razıdırlar. Karar verdiler ki bir komşunun evini atlayarak Hazreti Osman'ı öldürelim. Bu iradeyle birkaç insan bir komşunun kapısını atlayarak kendi evine odasına girdiler. İçeri girdikleri zaman Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim'i okuyordu. Ve çevre başladığı zaman gece gündüz bunun işi buydu. Namaz kılıyordu. Ya Kur'an-ı Kerim'i okuyordu. Ve bunun dışında başka bir iş yapmazdı. O günlerde yalnız bir iş yaptı. O da şu ki onların evine girmesinden önce iki adamı hazineyi korumak için görevlendirdi. Çünkü sabit olduğu gibi o gün geceleyin rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Kendisini göründü Hazreti Osman'ı rüyada. Ve dedi ki ey Osman bugün akşamki oruç benimle birlikte aç. Bu rüyadan kendisi kesin biliyordu ki bugün ben şehit olacağım. Kendi sorumluluğunu düşünerek iki adama emretti. Hazinenin kapısında bekçilik yapsınlar ki yaramaz birisi onu yağma etmesin hazineyi. Kısacası bunlar içeri girdikleri zaman Hazreti Osman'ın Kur'an okuduğunu gördüler. Bu saldırıcılarda Muhammed bin Abi Bakır dahi vardı. Ve iktidarı yüzünden onlar üzerinde onun iktidarı vardı. Farz zannediyorlardı. Diyorlardı ki ben Ebu Bekir'in oğluyum, benim üstünlüğüm var. Farz görüyorlardı ki her bir işte ön saflarda bulunsun. İlerleyerek Hazreti Osman'ın sakalından tuttu ve onu sarstı. Hazreti Osman onun işini üzerinde yalnız şu kadar dedi ki benim kardeşimin oğlu eğer senin baban Hazreti Ebu Bekir şu anda olsaydı sen asla böyle yapamazdın. Sana ne oldu? Allah için mi bana öfkelendin? Bunun dışında bir öfken var mı? Ki ben Allah'ın emrine seni tabi yaptım. Aynısını diyorum ki Allah-u Teala'nın haklarını verin. Bunun üzerine Muhammed bin Akir utanarak geri döndü. Fakat diğerler orada kaldılar. Ve o gece Basra'nın Medine'ye girme haberi geldiydi kesin. Ve bu fırsat onlar için son fırsat idi. Karar verdiler ki işlerini yapmadan geri dönmeyecekler. Ve onlardan birisi ilerledi. Ve Resul Hazreti Osman'ın başına bir demir vurdu ve Kur'an vardı onu da ayakla itti. Kur'an-ı Kerim Resul Hazreti Osman'ın yanına geldi ve başından kan çıkmaya başladı ve Kur'an üzerinde düştü. Kur'an'a terbiyesizliği ne yapacak? Fakat onların takvasına bakın. Bu olaydan belli oldu onların takvası. Kanı hangi ayet üzerinde düştüyse o da büyük bir gaybi haber idi. Kendi zamanında şanlı bir şekilde tamamlandı ki sert kalpli de dahi
onun kanlı harflerini görerek korkudan gözlerini kapattı. O ayet şuydu: fasayakfikahumullahu ve huves semiyul alim. Allah-u Teala mutlaka onlardan senin öcünü alacak. O çok dinleyen ve bilendir. Ondan sonra başka bir zat Sudan adlı ilerledi ve kılıçla kendisine saldırmak istedi. İlk defa saldırdı, kendi eliyle mani oldu. Kendi eli kesildi. Bunun üzerine Hazreti Osman buyurdu: Allah adına yemin ediyorum, bu öyle eldir ki ilk olarak Kur'an-ı Kerim yazdıydı. Ondan sonra ikinci defa saldırdı ve kendisini öldürmek istedi. Kendi karısı Naile oraya geldi ve arada durdu. Fakat o şeki bir kadına saldırmaktan dahi geri kalmadı ve saldırdı ve onun Hazreti Osman'ın karısının elleri koptu ve ayrıldı. Sonra Hazreti Osman'a tekrar saldırdı ve kendisini yaraladı. Ondan sonra şeki şunu düşünerek ki can daha çıkmamıştır, belki kurtulur. Kendisi yaramazlıklardan dolayı bayılmıştı. Kendi elini tutarak kesti ve sıktı ve ruhu çıkmadıkça onu bırakmadı. Ruh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Resulullah'ın davetine lebbek diyerek aleme bağlaya gitti. Üstün alemine. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Osman'ın zevcesi etkileyerek konuşamadı bu manzaradan. Sonunda seslendi. Ve kapıda bulunanlar içeri koştular. Fakat şimdi yardım boş idi. Olan olduydu. Hazreti Osman'ın azat ettiği bir köle Sudan'ın elinde kanlı kılıç görerek Hazreti Osman'ı öldürdüydü. O duramadı ve ilerleyerek kılıçla onun başını kesti. Bunun üzerine onun arkadaşları onu öldürdüler. Şimdi İslami hükümetin başı halifeten boş kaldı. Medine ahalisi fazla çaba sarf etmeyi boş gördüler ve herkes kendi evine kapandı. Onlar Hazreti Osman'ı öldürdüler ve ondan sonra Hazreti Osman'ın karısı istedi ki ondan ayrılsınlar. Fakat geri dönerken onlar bedbaht kendisi hakkında pis kelimeler kullandı hakkında. Hayalı bir insan için hangi dinden olursa olsun bunu kabul etmek dahi zordur. Böyle bir durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en sadık sahabisi, kendi damadı, bütün İslami ülkelerin kralı ve halifeyi daha onlar öldürdüler. Böyle pis düşünceler öyle ileri sürdüler. Fakat onların hayasızlık o kadar ilerlemişti ki pis amel dahi uzak değildi onlardan. Onlar iyi bir hedefiyle için kalkmadılar. Onlar cemaat iyi bir cemaat değildi. Bazı Abdullah bin Sabah Yahudinin aldandığı ve İslam muhalifi talimatlarına tabi idiler. Haddini aşmış sosyalizm, balçuvizmi seven kimseler idi. Bazı kimseler suç görmüş, suçlular idiler, ceza görmüş. Eski kinlerini kapatmak istiyorlardı. Bazı kimseler yol kesiciydiler ki ilerleme yollarını görüyorlardı. Kısacası onların hayasızlıkları hayret edici değil. Eğer böyle yapmazlarsa o zaman insan hayret edebilirdi. Bunlar yağma yapıyorlardı. Başka azat ettiği bir köle evdekilerin gürültüsünü dinleyerek duramadı ve ilerleyerek saldırarak ilk köleyi öldüreni öldürdü. Bunun üzerine onlar onu dahi öldürdüler ve kadınların
bedeninden mücevherler çıkardılar ve oradan gülerek oradan ayrıldılar. Evden çıktılar. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bunların terbiyesizliklerinden bahsederek bir yerde şöyle diyor. Onlar kendilerine yaptılar. Hz. Osman'ı şehit ettiler. Ve kanda çırpınıyordu. Katil bunun karısı hakkında pis kelimeler kullanıyorlardı. Bedeni hakkında yorum yapıyorlardı. Sonra daha beter bir iş yaptılar. Hazreti Osman'ın karısı değil, ondan daha ileri sefer vardılar ve Hazreti Müslim yazıyor ki Hazreti Ayşe hakkında pis kelimeler kullandılar. Hazreti Müslim diyor ki bu kelimeler dinleyerek ben diyorum ki bana Allah-u Teala çok büyük mertebe verdi. Ben onunla iftihar ediyorum. Ancak kalbim istiyor. Keşke ben o zaman ben olsaydım. Şimdi olmasaydım. Ben onları paramparça ederdim. Onların sonu neydi? Hazreti Ayşe hakkında Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ı tesettürsüz bıraktılar ve dediler ki bu gençtir. Hazreti Ayşe'ye dahi üzerinde yorum yapmaktan çekinmediler. Hazreti Müslim diyor ki Hazreti Osman ile olan olaylar zaten şu belli oluyor ki onlar bundan asla korkmadılar. Hazreti Osman asla korkmadılar ki bana nasıl davranacaklar. Tarihten ispat edilmiştir. İsyancılar Medine'yi ele geçirdiler. Namazdan önce bütün her tarafa yayılırlardı ve Medine ahalisini birbirinden ayrı tutuyorlardı ki onlar birleşerek kendilerine karşı çıkamasınlar. Ancak bu yaramazlıklar ve fesada rağmen Hazreti Osman namazı için tek başına camiye gelirdi ve asla korkmazdı ve beraber gelmeye başladı. Ne zaman ki insanlar kendisine mali olmadılar, fitne çok çoğaldı ve Hazreti Osman'ın evini çevrelediler ve saldırdılar. O zaman hesapları çağıracağına teselli vererek onlara dedi ki kendisini koruyarak kendi canlarını tehlikeye atmasınlar ve kendi evlerine geri dönsünler. Şehadetten korkan birisi böyle mi yapıyor? Ve insanlar diyor ki bana aldırış etmeyin, kendi evlerinize geri dönün. İspat ediliyor ki Hazreti Osman şehadetten korkmuyordu. Sonra Hazreti Osman radıyallahu anh bu olaylardan asla korkmuyordu. Başka bir delil şudur ki daha önce de hutbemin başında söylediğim gibi bu fitne esnasında bir defa Hazreti Muaviye hac için geldi. Akşam Suriye geri gitmek üzere Hazreti Medine ile Hazreti Osman ile görüştü ve arz etti. Siz benimle beraber Suriye'ye gelin. Orada korunmuş olacaksınız fitneden. Kendisi dedi ki Muaviye ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in komşuluğundan başka birisini bunun üzerine tercih edemem. Dedi ki eğer bunu kabul etmiyorsanız ben Suriyeli bir ordudan bazı kimseleri buraya göndereceğim. Hazreti Osman dedi ki kendi korumam için burada ordu tutarak Müslümanların rızkını azaltmak istemiyorum. Hazreti Muaviye arz etti. Amirul Müminin insanlar sizi aldırarak öldürecekler. Mümkündür ki sizin üzerinizde savaş yapabilirler. Hazreti Osman dedi ki ben aldırış etmiyorum. Benim için Rabbim yeter. Sonunda dedi ki eğer başka bir şey kabul etmiyorsanız şu kadar yapın ki yaramazları bazı ekabirler hakkında onlar istiyorlar. Zannediyorlar ki sizin yerinizi onlar gelecekler. İsmini söyleyerek aldatıyorlar insanları. Siz hepsini Medine'den çıkarın ve diğer ülkelere gönderin. Böylece bunların iradeleri zayıf olacak ve zannediyorlar ki sizinle karşı çıkacaklar. Başka iş yapacak birisi yok. Sizinle ne yapacaklar?
Hazreti Osman onu da kahi kabul etmedi. Zikredildi daha önce de. Nasıl olabilir ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları topladı. Ben onları buradan sürgün edeyim. Hazreti Muaviye bunu dinleyerek ağladı ve arz etti ki eğer başka bir şey yapmıyorsanız en azından bunu kadar ilan edin ki benim kanımın öcünü alacak. Muaviye dedi ki ey Muaviye, senin tabiatın serttir. Korkarım ki Müslümanlara sert davranmayasın. Onun için bu ilan dahi yapamam. Deniliyor ki Hazreti Osman'ın kalbi zayıf idi. Fakat siz söyleyiniz. Böyle bir cesaret kaç kişi gösterebilir? Ve bu olaylar varken denilebilir mi ki? Onun kalbinde bir korku vardı. Hazreti Osman'ın kalbinde. Eğer korku olsaydı derdi ki siz orduyu gönder benim yardımım için. Onların maaşını ben verdireceğim. Eğer korku olsaydı ilan ederdi. Birisi bana saldırırsa dinlesin ki Muaviye benim öcümü alacak. Fakat bunun dışında cevap vermedi. Ki Muaviye senin tabiatın serttir. Korkarım sana bu yetki verirsen sen Müslümanlara sert davranacaksın. Sonra sonunda Müslümanlar atlayarak kendisine saldırdılar. Kendisi korkmadan Kur'an-ı Kerim'in tilavetini yaptılar. Sonunda Ebu Bakir'in bir oğlu, Allah-u Teala ona merhamet eylesin, ilerledi. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh'ın sakalını tutarak onu sarstı. Hazreti Osman ona gözünü açtı ve dedi ki kardeşimin oğlu, senin baban olsaydı asla böyle yapamazdın. Bunu dinleyerek başından sonuna kadar bedeni sarstı ve utanarak geri döndü. Bundan sonra başka birisi ilerledi ve bir değnek vurdu, demir, ve önünde bulan Kur'an'ı itti ayağıyla. Başka birisi geldi ve kılıçla kendisini şehit etti. Bu olayları görerek kim diyebilir ki Hazreti Osman radıyallahu anh bu olaylardan korkuyordu? Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam geldi. Bu aynı şekilde geldi. Nasıl ki Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman ve diğer peygamberler nasıl geldilerse ve kendisinden sonra dahi hilafet silsilesi başladı. Nasıl ki eski peygamberlerden sonra hilafet başladıysa, eğer biz akılla görürsek ve onun gerçeğini tanımaya çalışırsak öğreneceğiz ki bu çok büyük bir silsiledir. Hilafet silsilesi çok yüce bir silsiledir. Ben diyorum ki eğer 10.000 nesil dahi bunun ikame için kurban edilirse onun bir değeri yok. Ben diğerler hakkında bilmiyorum. Fakat kendim hakkında biliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanının tarihini okuduktan sonra ben Hazreti Osman radıyallahu anh'ın musibetlerini görüyorum. Diğer taraftan nur ve maneviyatı görüyorum. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelerek insanlar arasında yarattı. Ben diyorum ki benim 10.000 nesil doğacak olsaydı ve hepsi birlikte kurban edilseydi ki fitne yok olsun. Ben umarım ki bu küçük bir şey vererek büyük bir şey almak gibidir. Bir bit vererek bir fil satın almak gibidir. Bit küçük bir hayvandır ve fil büyük bir hayvandır. Öyle bir alışverişten daha büyüktür. Aslında daha sonra insan gerçeği öğreniyor ki onun değeri nedir. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra öğrenildi ki hilafetin önemi nedir. Hazreti Müslim Maud beyan ediyor. Hazreti Ömer'den sonra bütün hesaplar radıyallahu anh'ın gözü hilafet için Hazreti Osman'ı sevdiler ve İkabir eshabın fikriyle bu iş için seçildi. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in damadı idi ve birdenbire Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üst üste 2 kız kendisiyle evlendirildi. İkinci kız Resulullah'ın kızı vefat ettiği zaman kendisi dedi ki başka bir kızım olsaydı onu dahi Hazreti Osman ile evlendirirdim. Bundan öğreniliyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde kendisinin büyük bir değeri vardı
Mekke ahalisinde çok mumtaz bir yeri vardı. Arap'ın durumuna göre zengin birisiydi. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anhu İslamiyet'e seçtikten sonra bazı kimseleri seçti tebliğ için. Onlardan birisi Hazreti Osman idi. Ve kendisine Hazreti Osman'ın fikri yanlış çıkmadı. Birkaç günlük çabadan sonra Hazreti Osman İslamiyet'i kabul etti. Ve böylece Ashab-ı Avvaluna girdiler. İslamiyet'e giren ilk taifeye girdiler. Kur'an-ı Kerim onları güzel bir şekilde methediyor. Arabistan'da onlara ne kadar onur var idiyse hiç şu olaydan öğreniliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rüyaya dayanarak Mekke'ye teşriften Mekke buyurdu ve Mekkeler kör olarak Ümre iznini vermediler. Ümre yapmasına Resulullah dedi ki özel güvenilir bir zatı Mekke'ye gönderelim bu işi halletmek için. Hazreti Ömer'i seçti bu iş için. Hazreti Ömer arz etti, ya Resulallah ben hazırım. Fakat Mekke'de birisi benimle konuşabilirse Hazreti Osman'dır. Çünkü onların gözünde büyük değeri var onun. Eğer başka birisi giderse başarı beklenmez. Hazreti Osman'dan nasıl beklenirse Hazreti Resulullah bunu dahi doğru kabul etti. Ve Hazreti Osman'ı gönderdi bu iş için. Bu olaydan öğreniliyor ki Hazreti Osman radıyallahu anhu kafirlerde dahi özel bir onura sahip idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine çok saygı gösteriyordu. Bir seferinde kendisi uzanıyordu. Hazreti Ebu Bakir geldi. Aynı şekilde uzanık kaldı. Sonra Hazreti Ömer geldi. Radıyallahu anh. Resulullah aynı şekilde kaldı. Sonra Hazreti Osman radıyallahu anh geldi. Hemen kendisini elbisesini düzeltti ve dedi ki Osman'ın tabiatında haya vardır. Onun için ben onun hislerine bakarak böyle davranıyorum. Kendisi şahıs kimselerden idi. Hazreti Osman. O İslamiyet'i kabul etmeden önce dahi asla içki içmediler ve zinaya yanaşmadılar. Bu öyle iyiliktir ki Arabistan ülkesinde orada içki içmek iftihar sayılıyordu ve zina günlük iş sayılıyordu. İslam'dan önce birkaç insan dışında diğer insanlarda yoktu. Kendisi alelade bir insan değildi. Yüce ahlaka sahip idi. Dünya bakımından çok mumtaz bir zat idi. İslamiyet'e ilklerden idi. Hazreti Resulullah kendisinden çok memnun idi ve o 6 kişilerden seçti Hazreti Ömer ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatına kadar kendisini Resulullah onları seviyordu. Aşırı mübaşşirlerden birisidir. 10 kişilerden birisi ki onlar hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet müjdesini verdiydi. Hazreti Osman'ın şehadet günü hakkında deniliyor ki Hazreti Osman 17 Zülhicce şehit edildi Cuma günü. Abu Osman Nadi'ye göre Hazreti Osman teşrik gününde ortasında oldu 12 Zülhicce. İbn-i İshak'a göre Hazreti Osman'ın olayı, şehadet olayı Hazreti Ömer'in şehadetinin 11 sene 11 ay ve 22 gün sonra oldu. Başka bir rivayette vardır. Abdullah bin Amr bin Osman beyan eder. Hazreti Osman Cuma günü 36 Hicri günü namazdan sonra 82 yaşında şehit düştü. Şehadet zamanında oruçluydu. Bu mahşer zamanında 75 yaşındaydı şehadet zamanında. Hazreti Osman'ın tecihiz-i tekfin hakkında beyan vardır. Niyaz bin Mukrem beyan eder. Dedi ki cumartesi günü akşam ve yatsı esnasında onun ölüsünü biz 4 kişi kaldırdık. Ben, Cübeyr bin Mutam, Hakim bin Hizam ve Ebu Cuhum bin Huzeyfe. Hazreti Cübeyr bin Mutam kendi cenaze namazını kıldırdı. Muaviye bunu doğruladı.
Bu 4 kişi mezara koydular kendisini. Başka bir rivayet var. Cübeyr Mutim 16 kişiyle birlikte Hazreti Osman'ın cenaze namazını kıldırdı. Allama İbn Sa'd'ın sözü var. İlk rivayet daha doğrudur. 4 kişilik. Onda zikir var ki 4 kişi kendisinin cenaze namazını kıldırdı. Abdullah bin Amr bin Osman beyan eder. Hazreti Osman cumartesi günü akşam ve yatsı arasında Meşriki Kavkab'da defnedildi. Rabbi bin Malik babasından rivayet eder. İnsanların arzusu vardı. Erkeklerini orada defnetsinler. Meşriki Kavkab'da küçük bahçe denilir ve o Ansari'nin ismiydi. Cennetül Bakiye yakın bir yer idi burası. Hazreti Osman bin Affan diyordu ki Hak yakında bir merd-i salih ölecek ve orada defnedilecek Haşire Kavkab'ta ve insanlar ona tabi olacaklar. Malik bin Abu Amir beyan eder. Hazreti Osman ilk kişiydi orada defnedilen. Hazreti Osman'ın defni ile alakalı olarak bir rivayet şöyledir. Müfsidler 3 güne kadar isyancılar ve fesatçılar 3 güne kadar defnedilmesine izin vermediler. Taberi tarihinde zikredilmiştir. Abu Beşir Abidi beyan etti. Hazreti Osman'ın naaşı 3 güne kadar kefensiz kaldı ve defnedilmesine izin verilmedi. Sonra Hazreti Hakim bin Nizam ve Hazreti Cübeyr bin Mutam Hazreti Ali'den Hazreti Osman'ın defni konusunda konuştular. O Hazretin ehlinden izin istesin. Hazreti Ali böyle yaptı ve Hazreti Ali'ye izin verdiler. Müfsidler bunu dinlediler. Taş ile yolda durdular ve Hazreti Osman cenazesiyle birlikte onların ehlinden birkaç kişi çıktılar. Medine'de bir yere varmak istiyorlardı. Haşire Kavkab deniyordu orada. Yahudiler kendi ölülerini defnediyordu. Hazreti Osman'ın cenazesi oraya geldi. Kendisini taş örttüler ve kendisini düşürmeye çalıştılar. Bu söz Hazreti Ali'ye ulaştı. O insanlara mesaj gönderdi ve dedi ki böyle yapmaktan vazgeçsinler. Onun üzerine vazgeçtiler. Cenaze gitti. Hazreti Osman Haşire Kavkab'da defne edildi. Emir Muaviye insanlara üstün çıktı. Emretti. Bunun divarı yıkılsın ki Cennetül Beki ile beraber olsun. Ona ortak olsun. Ve insanlara emretti. Ve ölüleri Hazreti Osman'ın mezarının etrafında defnetsinler. Sonunda o ihate Müslümanların mezarlarıyla birleşti. Bazı kütüp tarihinde şu beyan edilmiştir. Bu yeri Hazreti Osman kendisi satın alarak Cennet-i Beki'ye ilave etmişti. Her neyse bir kısmı bu zikri daha devam edecek. Biraz kaldı. Gelecekte inşallah. Şu anda ben birkaç cenazeyi kıldıracağım. Onun zikrini yapacağım. Birincisi Mevlevi Muhammed İdris Fil Dişi sahilinin müballiği 28-28 Şubat gecesi vefat ettiği hastalık kısa hastalıktan sonra innalillahi ve inna ileyhi raciun Fil Dişi sahilinin şehri onun vatandaşıydı ve ilk tahsilinden sonra Burkina Faso'ya gitti. Arapçada uzman oldu. 60'larda Ahmedi oldu. 1983 senesinde Pakistan'a gitti. Orada Cami Ahmedi Araba'da tahsil gördükten sonra Fil Dişi sahiline müballik olarak hizmet etti. Gana, Burkina Faso'da hizmet ettikten sonra Kasım Eylül 2007'de olayı yapıyordu. Pakistan'ın olayı çok enteresandır. Elinde ne kadar para varsa bilet aldı. Uçak bileti ve Pakistan'a giderek hiç kimse anlatmadı. Fil Dişi sahiline dahi söylemedi. Pakistan'da birisini söylemedi. Oraya ulaştı. Dışarı çıktı. Baktı ki birisi var. Ona baktı gitti. O kendisi geldi buna ve sordu.
siz nereden geldi, nereye gidiyorsunuz? Urduca bilmiyordu. Arapçanın bir iki cümleyle konuştular. Her neyse evine götürdü. O zat Ahmediye Hall dedi ki benim karım gece rüya gördü ki yabancı birisi geliyor ve siz onu getiriyorsunuz. Onun için diyordu ki ben onun için uçak alanına geldim. Baktım ki o indi ve perişan orada duruyor. Ben dedim ki bu misafirdir. Benim karım onu rüyada gördüydü. Allah-u Teala böylece kendisi için yol yaptı ve onu ulatıyorduk ve diyor ki ben dua ettim bütün yolda dahi ve duanın bir mucizesidir ki Allah-u Teala bir gece önceden karısına rüya gösterdi. Karachi'deki ben geliyorum. Böylece oldu. Ahmediye Hal geldi ve orada durdu. Her neyse çok pak bir zat idi. Kayyum Paşa ve Fil Dişi sahilinin müballiği diyor ki Burkina Faso'da dahi 3 sene biz beraber çalıştık. Fil Dişi sahilinde dahi beraber çalıştık. Cemaat ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı aşırı derecede seviyordu. Çok fedai, kalbi açık, eli açık birisiydi. Çocukları evde tutarak onların tahsil masrafını karşılıyordu. Daima tebliğde ileri saflarda olur diyordu. Misafirperverlik vardı kendisinde. Onun bir tanımı idi. Tebliğ yapmanın yolu çok enteresan idi. Ve bilgisine çok bilgiye sahibiydi. İnsanları çok seviyordu kendisini. Her nerede oturuyorsa insanlar orada birikiyorlardı. Teheccüdü bırakmaz, doğru rüya gören bir zat idi. Siddik Calu Muallim Fil Dişi sahili diyor ki Molvi İdris Bey cemaat ve hilafetin aşığıydı. Her özveri için hazır bulunuyordu cemaat için. Fil Dişi sahilinde ondan daha fazla cemaati seven birisini görmedim. Ve onlara sorulduğu zaman sizin hangi ülkedensiniz diyor ki ben Afrikalı değilim. Benim tanım, benim kavmim Ahmedidirler. Abilerin ilk Ahmedilerinden idi Fil Dişi sahilinin. Basit ve Muballig abiri Sokot'un Muballigi yazıyor. Daima hilafete bağlı kalmayı nasihat ederdi ve derdi ki ben her ne feyiz bulduysam hilafet vasıtasıyla buldum. Bilgisel çok yüce bir insan idi. Cula onun anne diliydi. Fransızca da dahi biliyordu çokça. Kelam bilgisine sahip idi. Münazır, Vahabi ulemalarla münazara yapıyordu. Bir Ahmedi Abdullah Bey diyor ki San Pedro'da bir münazaranın olayından bahsetti. Vahabilerin camisine gittik. Münazara için dediler ki yalnız Kur'an'dan deliller ileri sürülecek. Sabahleyin akşam 6'ya kadar durmadan münazara oldu. Yalnız namaz zamanında ara verildi. Bu arada mollalar öyle deliller verdi ki muhalif mollaya ki hiçbir reddini ileri süremedi ve yenilgiyi kabul ettik ve Ahmediler zafere ulaştılar o münazarada. Sonra diyor ki bunun durumu bir kütüphane gibiydi. Tebliğ için bütün referansları ezbere biliyordu. İster Arapça olsun, ister Urduca, Fransızca hangi dilde olursa olsun referansı hemen okurdu. Dua eden onu herkese dua etmeyi nasihat ederdi. Onun bir kız ve 4 kız erkek var. Allah-u Teala o çocuklara dahi cemaate bağlı kalmayı nasip eylesin. Onun arzusuna göre onu cemaate katsınlar. Fazla alakaları yoktur cemaat ile onların. Allah-u Teala lütfeylesin. Allah-u Teala ona dahi mağfiret eylesin, derecelerini yükselsin. İkinci cenaze Amina Naiga Kazi Muhammed Ali Kayra Misnir Uganda'nın karısıydı. Amir ve Muballig in charge.
20 Şubat günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Aciz, bilgili ve cesur bir bayan idi. Kahire Bey dedi ki murabbi olmanın bir sebebi karımdır. Eşim. Ugandalıdır. Fakat çok ihlas ve vefalı birisidir. Diyor ki biz evlendiğimiz zaman 19 yaşındaydı. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyordu. Coşkusu vardı. Onun için Kur'an-ı Kerim'i öğrendi okumayı. Ve onun anlamlarını öğrenmeye çalışıyordu. Değişik durumlarla cemaate hizmet etti. 2005'te lacna sadr oldu. Tebliği çok seviyordu. Bir iki seferinde hapis cezaevine girdi. Yanlış bir suç yüzünden. Onun hatası değildi. Zalimane bir şekilde cezaevine gönderildi. Bir örnek idi. Kendi cesaretle gayri Ahmedilerde itirazların cevabını veriyordu. Kızı diyor ki her durumda ister hasta olsun ister sağlıklı olsun daima namaz kılardı. Her gün itikaf ederdi Ramazan'da. Kişisel itirazları da tahammül ederdi fakat din konusunda tahammül edemezdi. Değişik politik yerlerde dahi çalıştı. Musi idi. Bıraktığı koca dışında 6 çocuk bırakmıştır. 2 oğlu vardır. Bundan sonraki cenaze Mukarrem Nuhi Kazak Suriye'den 10 Aralık günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhumun ailesinde 1928'sinde Ahmedi oldular. Hz. Mevlana Celaluddin Şems Suriye'den Hayfa'ya gitti. Hayfa'nın ilk Ahmedisi Raşid Bilkis Busti'nin tebliğiyle bunun dedesinin doğduğu Ali Saleh Kazak ve onun kardeşi Muhammed Kazak Taha Kazak'ın babası ailesiyle birlikte biat ettiler. Daha sonra İsrail'in kurulmasından sonra oradan hicret ettiler Suriye'ye. Çok ilah sahibi Ahmedi'ydi. Namazı kaçırmaz, çanda verir, daima hilafeti seven bir zat idi. Cemaat hizmetinde ön saflarda bulunurdu. Fakirliğe rağmen diğerlere yardım eden bir zat idi. İyi salih bir kimseydi. 2 karı ve 3 kız bırakmıştır. 2 kız vakfe naudur. Vasim Muhammed Bey Sadr Cemaat beyan eder. Onun hizmetlerinde her ne zaman denilirse özellikle hastalara ve yaralılara hastaneye götürmek olurdu. Suriye'nin durumu öyleydi. O durumda korkmadan bu görev yapardı. Aynı şekilde ameliya meclislerini götürürdü. Ne zaman olursa hemen orada varırdı. Çok mutlu bir şekilde hizmet ederdi ve kalp coşkusuyla yapardı. Çanda hiç ara vermeden verirdi. Ahmedilere mal yardımında bulunurdu. Merhum kendi az konuşmacı, halkımeti ve iyi niyeti yüzünden hepsinden iyi etki bırakmıştır. Merhumun karısı Hatice diyor ki benim karım Allah-u Teala'nın lütfuyla ilah sahibi bir rahmetiydi. Cemaati seven birisiydi. İnsanlara yardım etmeyi çok severdi. Ev işlerinde bana yardım ederdi. Kızlarını çok severdi ve onların terbiyesini çok severdi. Onlarla oturarak cemaat konusunda konuşurdu. Allah-u Teala'nın lütfuyla kendi hayatının son senesini de cemaat hizmetinde geçirdi. Ve bundan çok memnun idi. Teyzesinin oğlu var Ekrem Bey diyor ki biyetten önce onun vasıtasıyla biyet etti. Teyzesinin oğlu. Diyor ki biz biyetten önce dahi merhumun ahlakını severdik. Mal durumu iyi değildi. Fakat yine de fakir akrabalarına yardım ederdi. Diyor ki beni etkileyen en fazla şuydu. Bir seferinde çok iyi iş buldu. Onunla bütün borçları ödendi.
Ondan sonra mal toplayacağına benim fakir teyzelerimin borç yardım etti ve benim sağlığım varken, benim üzerimde borç varken ben zenginim demek ki. Ve fazla mal biriktirmek. O diyor ki benim için hayret vericiydi bu. Çünkü ben hayatımda öyle bir kanaat ve mal özveride bulunan birisinde ben görmedim. Diyor ki biz ikimiz biat ettik. Biz talim, terbiye ve hilafete bağlamak için çok çaba sarf etti ve hilafetin bereketlerini bize söylerdi ve halifetin sevgisi kalbimizde doğdu. Onun kardeşi Murtaza Kazık diyor, Camia Kanadan'ın hocasıdır. Diyor ki merhum kardeşim çok ihlas sahibi, hilafeti seven birisiydi. Bizim büyüklerimiz Ahmediydiler fakat biz Ahmediyeti bilmezdik. Benim kardeşim dedesi Hizmet Kadek'in cenazesine için Halep'ten demiş Suriye'ye gitti. Şam'a gitti ve orada Ahmedilerle görüştü ve cemaat konusunda fikir edindi. Geri dönüşünde sonra baktım ki çok ağlamaya başladı secdelerde. Ben hayret ettim. Sebep sordum. Bana dahi cemaati tanıttı. Sonra dedi ki ben araştırdım. Daha önce sözlü Ahmedi'dir sözden sonra ilerlediler ki cemaatin talimatı nedir? Ve büroyu gördükten sonra diyor ki bir tekrar biat ettim. Benim biatim kardeşimin tavrından olduydu. Ailesiyle geleneksel Ahmediydiler. Fakat fiilen Ahmedi değildiler. Onun için tekrar biat ettiler anlayarak. Merhum tebliği çok severdi. Halife için çok dua ederdi. Vasiyet nizamında idi. Vefatına yaklaştığını hissediyordu. Vefattan önce validesine ve karısına söylediydi vefatından önce. Bundan sonraki cenaze Farhat Nasim Rabbah'ın cenazesidir. Muhammed İbrahim Hanif Master Sarchuri olarak isimlendiriyordu. Onun karısıydı. 26 Aralık günü 86 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhumenin babası Hazret Miya İlimdin ve dedesi Miya Kutbuddin Lodi Nangal Gurdaspur'dan idiler. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hesaplarından idiler. Çok iyiliklere sahip, namaza, oruca bağlı, teheccüdü kaçırman, sabır ve dua eden, sade mizaçlı, fakirleri seven, hilafete bağlı bir saliha bir kadın idi. Mal da çok ortak olurdu çanda verme konusunda. Kendi mücevherini dahi verdi. Musiye idi. Bıraktı. 3 oğul ve 3 kız bırakmıştır ve torunları çoktur. Bunun iki torun murabbidir. Bir oğul dahi murabbidir. Allah-u Teala onlara mağfiret eylesin. Bütün merhumlere mağfiret eylesin ve hepsinin derecelerini yükseltsin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله